A ch'est su Museu Villa Sulcis de Carbònia sighit s'arressigna Su repertu 'e su mesi in sa de duas aparadas cun d'un'atru strexu bogau a pillu de Nuraxi Sirai. Est ancora unu strexu 'e manìgiu ma cust'orta cuncordau a forma di anari. Si pensat chi fessit manigiau a titiera, biberoni, poita ca atrus puru si nd'at agatau in is necròpolis de Sulchi e Monte Sirai, ma fintzas in Cartàgini, Parìcius acanta 'e tumbinus de pipius e in logu de Tofet. S'annari 'e terràllia portat unu stampu po dda preni in palas e in su bicu s'agatat su stampixeddu po bufai su pipiu. Nc'at fintzas un'imburu piticheddu. In s'imburu, cun is anàlisi de laboratòriu, s'at bogau a pillu arrastus de unas canta genias de ollu, ma mascimamenti àcidu vacènicu chi scòviat foras de dudas sa presèntzia de lati. Insaras, Est capassu chi s'imburu apat agiudau a ghetai lati a intru de su strexu cuncordau a anari, po custu est chi insullat meda s'idea de su biberoni. Su repertu nostru est curiosu poita ca s'est imbènniu a foras de is necròpolis in d'un'àrea de su popolau a foras de muràllias de Nuraxi Sirai. Cun custus repertus est acrobau unu tertzu elementu de grandu interessu, una marighedda, custa puru in forma 'e borràcia. Po essi agatau custus elementus s'unu acanta 'e s'atru si pensat chi fessint totu unu servìtziu de terràllias. Ma sa prus interessanti cosa est su sètiu identitàriu de custa marighedda, su pròpiu sètiu chi is nuraxesus ant incarrerau a donai a is màrigas insoru prus o mancu giai in su milliduxentu anantis 'e Cristus, sexent'annus a innantis de fabricai sa marighedda. Alloddu chi Nuraxi Sirai, Un'atra 'orta torra, s'ammostrat is sinnus de is duas culturas ammisturendisindi in fainas de dònnia diri, anca repertus de su connotu nuraxesu e repertus de su connotu fenìciu cumbinant in su pròpiu logu. Su servìtziu 'e manìgiu cun s'istrexu cuncordau a biberoni, s'imburu e sa marighedda ddus podeis averiguai ancora fintzas a sa diri trintunu de mesi argiolas, candu dd'ant a cambiai cun d'un'atru repertu. Intzandus, si seis incroesiraus de ndi sciri de prus a pitzus de custu repertu e de s'àrea archeològica chi dd'ant scobertu, s'invitaus a visitai su Museu Archeològicu Villa Sulcis, obertu dònnia diri, francu su lunis, de is dexi oras de mengianu fintzas a sa una e de is tres de merì fintzas a is otu de mericeddu.